Tuzing hi ka ruat lengmang. Battle Creek ah hin atu live stream kan thlahnak hin atu hi kum li dengmang a si cang i kum li ka ti tikah palh zong ka palh men lai. Covid nih khan a van kan buai tikah mu zeimawzat cu kha live stream kan thlahmi hi an rak zoh pah lengmang hi. Phungchimmi lawng si lo, kan hlasakmi tete zong hin ti a zeidang chim hlah. Sabethel i piano a tummi cu kei hla ka lak i a piano tum ka zulh i ka aw a lai viar mi kha a piano tummi zong kha an rak thei ti ti lo ai, keimah aw lai lawng khan theih le kha hmanh kha an van ka thah deng tawn le hi an rak ngaih ko hi te, ka aw lai tiang zong an rak theih ko hi ka ti le. Tuzing ah hin ka lung ah chuak ngaimi cu a zei caan ah khin dek aw Laimi hi holh hi kanmah le kanmah hin kan i cawnpiak lengmang le an cik an ti le video cik mi khi mu atu live stream kan tuah mi hi an rak cik an ti le cik timi zong cu namtong cik le hreitlung cik lawng ka thei le cu video cik zong cu ka thei bal lo. Atu cu an cik an ti le ka kha an duh mi te hi an chuah le ka kha vei na phungchimnak kan rak ngai tawn te an ti a sereng kei ti ka vai ka phat le cun ka vai lawm ngai ko. Sinain ralrin ngai kan hau. Ka kha an rak cik lengmang tikah khan capo kan saihmi le mi khua kong kan chimmi hna kha an thin rak hang tuk le an min kan chim lo hmanh dawh an thin han cu aw. An khua min chim lo zongah cun a minung pumpak kan chim lo zongah kanmah chung bak ah kan ti hnawh ko ti kha si le a min chim chin le bang ah khan cun lo ding khi si. Kan hnu lei hen bek kong ka chimmi hna kha kanmah chung ah kan ti ko ti si le a zei men mah kong ka chim ṭung lo me ka ti len zongah an duh lo cu aw le va si ko seh. A ngaimi an tam tikah tuzing thil pakhat ka lung a ummi cu sermon si loin kan cawnpiak hna la le cucu a ngaimi zong cawnpiak sila, hika ai pummi zong hi cawnpiak sila timi kha ma cucu van chim ka duh. Zei kong dah kan cawnpiak hna lai tiah cun Khrihfa Khrihfami nih kan zumhnak hrampi, kan zumhnak hrampi hi mi 30 chungah chim kai zuam lai i cu ka chimmi cu nanmah he ai tlak ma tlak lo ti kha rak zoh cio u. Kan zumhnak hrampi hi mu Bible nih a ti ning kha sila le cucu kanmah cio tein rak zoh sila i live stream na kan ngaimi zong kha kha rak i check cio le ti kha sawm kan duh hna le PowerPoint in ka fale ka pek hna le van van pakhatnak ka van ka chuah piak hna selaw kan kan screen hi a ngan tuk le a caan caan ahcun ca kan ṭialmi a rang tuk le khakha kan mit hi a kan ceuh tuk tawn le har tuk an ti le a background hi anak in ka tuah nain a ceu tuk sual si le ka ruat thiam lo, ka catialmi hi fiang lo sual lai ti ka phang. Khrihfami kan caah cun Bible nawlngeihnak, Bible cu nawlngeihnak a sang bik a ngeitu a si. Kan hnulei ah ka chim cang nain tuzing in nolh ka duh ṭhan. A ngai rih lomi nan um sual ah ti kha si. Cun Mirang holh tete ka telh, zeicahtiah kan fale nizan ti ni tein Sunday school in hong kaimi zong an um, kan hnulei zong an um le an theih khawh deuhnak ah tiah Mirang holh tete zong ka telh ka telh chih. Supreme Authority of the Bible ti si. Science cauk nakin a sang deuhmi si. Mathematics nakin a sang deuhmi si. Tuzing ah thawng ka van tadin ka ngai le atu hi Elon Musk nih hin vei khi space timi ah khan SpaceX timi kha thla ti si le Bezos timi Amazon a ngeitu pa zong nih thlah ve lan ti kha hna nakin a sang deuhmi cu Holy Bible hi si. Kan Bible hi si. Kan hnu le ka chim cang. Minung kan sining in tette piah khawh lomi, teihpan pingia zong in tette piah khawh lomi, hihi Khrihfami kan zumhnak i a hrampi bak a si. Bible hi nawlngeihnak a sang bik a si lo tiah na zumh si ahcun khakha Khrihfa na si deuh vak lo tinak a si. Bible hi Pathian bia si lo, phundang in ka chim la. Pathian bia cu nawlngeihnak sang bik si saw. Bible hi Pathian bia a si lo, minung bia a si ko ti na zumh si ahcun cucu Khrihfami kan zumh ning a si lo. Phundang in ka chim si ahcun Khrihfa na si lo tinak kha si. Ka bia sau sual lai caah a pahnihnak zaangfah in ka piah piak u law. Bible cu Pathian bia a si. Pathian bia a sinak a langh khawhnak dingah minung bia a hman i ka chim ciami si. Kan Khrihfabu ah ka san man ti lai lo hi cu a zeimaw caan ahcun Satan bia hna a hman. Mathai dal li ah Bawi Jesuh Khrih tukforhnak kong kha nan rel si ahcun Satan nih dawh bia chim ve cu aw. Makha bia Satan nih bia chimmi kha Pathian bia kan theih khawhnak dingah Satan bia a hman. Cucu kan lung a pian awk a si. Satan bia kha kan zumh la tinak si lo. Makhai Satan nih tlang sang cung pi, oh, sorry, khika par palek khin kai law zuang law na van mithiang hna nih an in tlaih ko la te timi kha kan zumh la tinak si lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih a van chim ṭhanmi bia tu kha a hmual a ngeih khawhnak dingah Satan bia a hmannak a si. Ka sa mah cun sau sual lai. Pahnihnak, sihmanhsehlaw Pathian bia a si caah minung nih kan lung a fian lomi a tam tuk hringhran. Rom dal 12 cang 20 kha bianabia ka ti lengmang, kan hnulei zong ka chim ciami si ko i vei hei chim ṭhan ko ning law, tahchunhnak ah na ral cu a rawl a ṭam ahcun rawl va pe, a ti a hal ahcun ti va pe, cuti na tuah ahcun a lu cungah meiṭil na chonh a si lai. Rom dal 12 cang 20 ah um cu mu. A lu cungah meiṭil chonh timi cu Judah miphun nih an rak hmanmi biafang a si caah hika an ṭial nain kanmah cu kan lung a piang kho ti lo. An kan chimh ning ahcun ningzah na theih si lai tiah an ti ti si. A Bible ṭial ning te ahcun makha theih khawhnak dingah kan chim lengmang mi a background kha theih hau, a tuanbia kha theih hau, aho nih dah a ṭial, zei caan ah dah a ṭial ti kha theih a hau ve. Cucaah cun a dihlak tein Bible le ka lung a piang bak ti hi a um kho lo. Pathian bia ka theih viar ti hi um kho lo cu. Pathian bia hi ka theih viar ko, ka lung a piang dih ko a timi cu an lih tinak si. Bible hi ka lung piang dih ko a timi cu an lih tinak si. Kan theih lomi thil tam tuk a um rih. Zei ruangah dah Israel mi vialte hna kha Pathian nih hin ral a tukter hna? Atu ah hin Laimi nih ral tu hlah u law kan timi an tampi. Israel cu tuk ve ko te timi an tampi. Kha kong vialte hna kha ka chim duhmi si lo. Ka chim duhmi cu Bible hi Pathian bia a si ti kha ka chim duhmi si. Kan theih lomi a tampi. Cucaah cun Bible chungah fiang tein aa ṭialmi kha Khrihfa kan zumhnak hrampi an si. Bible chungah ṭha tein fiang tein aa ṭialmi, a fiang lomi zong he tiah kan buaipimi um ve rih aw. Tahchunhnak sawsawh ka chim lai. Tipil innak hmanh hi Jesuh min tipil in le Pa le Fapa le Thiang Thlarau in tipil in hmanh kan buai cu. Vawlei cung pumpi nih kan buai, kanmah Laimi lawng si lo mu. Kan buai ka ti tikah kan i khat lo. Kan i el rih. Hi a hmaan deuh ko timi kan um. Peter timi cu Jesuh min in tipil pe hna u ti ko cu timi kan um. Jesuh nih a ti ve timi hmanh kan um cu mu. La chim duhmi cu kha bantuk si lomi biafang te fiang te ai ṭialmi pawl hi a tam deuh cu kan zumhnak hrampi kan ti lengmang mi cu si. Van ka thawnpiak ṭhan u law. Johan dal 13, dal 3 caang 16. Hihi Khrihfami kan zumhnak hrampi cu si. Kan nu le kan sa Reverend Zaṭhio nih thawngṭha zei si ti kha kan hal le kan phit lul le amah nih thawngṭha cu cu si a timi zong kha ka philh cang kei cu. Zei thawngṭha ti kho ti ka ruat ka philh. A theimi um si le hong ka chim ṭhan te lo mu. A ka nan kai lul ko kha. Keimah nih thawngṭha ka timi cu mi hi si cu. Johan dal 3 caang 16 hi thawngṭha ka timi cu si. Pathian nih hi vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi ti lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Kan ca thawngṭha hihi kei ka ca i thawngṭha ka ti lengmang mi cu si. Jesuh chimmi bak a si. Ka fale nih an theih khawhnak dingah King James Version ta kha ka van lak ve. For God so loved the world. Ka rel ti lai lo, van rel ko ma khi si. Khrih kamhnak kong a thei bal rih lomi hna nih hi Baibal caang an zumh khawhnak dingah kum tampi a ra. Nannih kannih cu kan ngakchiat lio tein dawh kan theih peng cu a thei bal rih lomi pa, a thei bal rih lomi nu nih hi Baibal caang zumh khawhnak ding khan kum saupi an rau. Tahchunhnak sawsawh ah Siaji Judah dan Kawlram a hon i 1813 ah March thla Kawlram a phan le Mawngnaw timi pa hi Baibal caang a zumh khawhnak ding ah hin kum ruk a ra. Saci Judah tan nih mawngnaw pakhat lawng aw a dang a si rih lo. Minung pakhat chimh khawhnak ding ah hin kum ruk a rau. Arthur Carson le Laura Carson Laitlang ah an ra ve. Karen sia an van honpi. Cu hna lakah Sia Suizan cu khuasak ah a um. Sia Suizan nih Pau Suan le Thuam Hang Hi Baibal caang te zumh khawhnak dingah a fapa ngeihchun te a kan pek i Calvary tlang ah a thi i a tho ṭhan kanmah khawmhnak dingah ti an zumh khawhnak dingah hin kum nga an rau. Cu kum nga chungah hin harnak tampi an tong. Carson le bang cu tlawmpal ah a thi colh. Hi Bible caang te ko ning Bible caang ka ti tikah hi pakhat lawng a si lah mu. Hi nih hin tampi a hei huap. Hi a huapmi Bible caang te an zumh khawhnak dingah hin kan Laimi chungah hi Bible caang te kan zumh khawhnak ding a hong chimmi ah siangbawi te pahnih nih an kan thih tak. Halkha an luan i phup. Khup bawipa, Carson bawipa. Minung tampi an thi. Pastor ṭuan bantuk hi si lo. Hi Bible caang mi nih zumh khawhnak ding hi evangelist ṭuan bantuk hi si lo. Pastor ṭuan hna cu lahkhah hna kan ei hi awk. Anmah zong cu lahkhah an ei lo ka tinak si lo. Sinain heat he, aircon he, electric he, iPhone he, computer he kan um cu. Annih cu si lo. CCOC rak ti lio ah khan minung paruk kha kum khat kum hnih kum thum chung khan an rak thi cu. Hi Bible caang te kan zumh khawhnak ding ah hin minung tampi an thi. American ram mi pastor hna kan hong tuan i evangelist hna an si he ti duh paoh i kan hei chim men bantuk khi si lo cu. A ngaingai tiah cun keimah keimah ka theih bak mi si thong kan sakua sawm si kum nga ah Tlangte khua ah Khuaring tlang civui a um i cu ah cun 70 kum nga February a si la tiah ka ruah. A chim zong ka chim bal. Ka nau nu atu i tangtang khi a ngakchia te le ka nu nih tlangte a chung le kha chipi hal a duh hna le civui cun ka kal la ti cu. Keimah cu ka huam bak lo. Tangtang hi pua ti si. Amah nih pua kho lo chipi he cun ka phurh kho lo ti phang le pua ko ka ti le ka huam na lo tein ka pua le ka rak kal le cu lio ah cun atu i CJC sano chum khi a bu zong dirh rih lo. Anih kha zapi sin phungchim an thiah lo caah lengkhawmhnak ah phung rak chim cio khi si rih ko. Ka chim duhmi cu ma cu hlan vialte cu thong ka sawm si kum nga lawng ai dawh cu van i thok ceu si ko cu mu. Cu hlan vialte cu hi Bible caang te zumh khawhnak ding ah hin kan ram ah hin minung tampi Pathian rian an rak ṭuan, missionary an rak ṭuan. Hite hite ka ti tikah hi nih hin tampi khe ṭengnge khi va chuahpi luai mai le mu. A ṭengnge a va chuahpi luai mai mi chungah hin a zeimaw tete kan vai el hniar mi cu va um e. Hi hi ai el hniar mi kan um bal lo. Na zumh ahcun ti bak si Bawi Jesuh Khrih nih hi zungzal nunnak na mu lai kan ti ko cu. Papua New Guinea timi ah Mirang pa hi kong chim na va kal le Papua New Guinea a ummi Iranjaya an ti hna le anmah miphun nih annih hi minung sa eimi mu rak si hnga dak Mirang sa i thaw ve ko la an ti le an thah le a sa nei cu hi Bible cang chim ruang an rak si ko. Ruth Tucker timi nih ca a ṭial. From Iranjaya to From Jerusalem to Iranjaya tiah rak ṭial le mu. Rel, rel zong a relmi an um men ko lai. Thahnak tiang an tong. A dang a thimi cu va tam tuk ko e. A zei si man ah kan basic cu, kan hrampi cu, Khrihfami nih kan hrampi cu mah hi si. A hramthawk deuh ah hin Nicodemus le Bawi Jesuh Khrih an i tonnak i ti le thlarau in na hrin ṭhan lo ahcun ti zong kan hmuh ve. Jesuh Khrih nih macu a chim hnu ah kan zapi fian deuhnak ah ti le thlarau kha a Nicodemus hrim a fian lo caah kan zapi fian deuhnak ah mi a chim ti hi keimah ka pom ding cu si. Mah hi a zummi cu amah bia te si hi. A fapa ngeihchunte kha a pek. Amah a zummi paoh cu an thi ti lai lo. Zungzal nunnak an hmu lai. Everlasting life a ti le a cheukhat ahcun phundang deuh in an ṭialnak zong a um ve. Zeisi hmanh ah King James Version hi ka van timi si. Pahnihnak, Korin kuat khat dal 12 caang thum a tang deuh kha A le B ti nan hei ṭhen i mu B ka va rel u law. Thiang Thlarau i a hruai hna dah ti lo ahcun Jesuh cu Bawipa a si an ti kho lai lo ti u. Atu ah hin Jesuh cu Bawipa a si ti na zumh i na chim ko ahcun Thiang Thlarau nih an hruai tinak a si. Le kannih kan hmuh ning ah Thiang Thlarau hi caan um ahcun hmailei zongah chim ka duh ngai. Kannih hin Thiang Thlarau hi vei Bawichung pa ti dan cun zuai ti khin kan lungchung hong vuah mah la le zeiti khin dak kan tak hna lin bantuk phun nan kan um la le zeiti khin dak kan cawl tar la le cucun thlarau neimi kha cu khi kan lunglawmhnak hi a sang la le vei hawinak khin zeiti maw khin dak kan um la ti kan rak ruahmi khi a si lo. A simi zong an um ve men ko la. Kha bantukin a ummi zong an um ve men ko la. Sihmanhsehlaw Korin khuami hna sinah Paul nih ca a kuat tikah cun Jesuh cu Bawipa a si ti kha na lungtak tein hleng lo tein aw na lih lo tein na chim si cu Thiang Thlarau nih an titer khawhmi a si. Bawi Jesuh Khrih nih kan kaltak hna lai lo, kan umpi hna lai tiah a rak timi kha a kan umpinak na lung um i ah Pathian nih a ka umpi ko ti na ruah i na hna a ngam a si ahcun Thiang Thlarau a um tinak si. A tangah Mirang holh in ka van ṭial ko khi kan fale nih an thei sual lai lo ti pan ah mu. Le zumhnak a ngei lomi nih Jesuh cu Bawipa a si an ti kho lai lo ti kha Paul nih Korin khuami hna a ti si ahcun zumhnak hi Thiang Thlarau rianṭuannak loin zumh khawh a si. Cucaah cun kan zumh kan timi hi kan rak zumh ah khin Thiang Thlarau rianṭuannak ai tel cang. Atu ka ti bantukin Pathian nih a kan umpi ti kan rak theih ah khin Thlarau nih a kan umpinak a langhnak si Pa Fapa Thiang Thlarau um caah mu. Cucaah cun tuzing zong ah hin Thlarau kan timi hi zei kan ti hnga lai lei i hnam tuahmi bantuk phun maw asilole a molhmi bantuk phun i van um khi si loin lungfim tein dai tein kan ummi cu kan ruahmi in Bawi Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah kan chim khawh tikah khin thlarau ai phuang thlarau kan sinah um ti a langhnak a si. Pahnihnak kan kal rih lai. Khrih a zum taktakmi hna nih an tuahmi hi keimah chimmi si lo Bible caang ka lakmi si. Ka Bible hi a basic si tiah ka ti cang kha mu. Bible khiti ti hrilhfiah hau loin pakhatnak an zumhnak an phuan. Cucu Mathai dal 20 le dal 8 caang 19 ummi Bawi Jesuh Khrih nih va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. A zulh bakin a chimmi cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Tipil pek ah khin dawh zumhnak phuan si cu. Tipil kan pek na zum maw kan ti Pathian hmai le minung hmai ah ka zumh tiah an timi an kan hlen ahcun phundang. Pathian an hlen ahcun phundang, mipi an kan hlen ahcun phundang. Sihmanhsehlaw a zum taktakmi cu phundang i ka chim si ahcun tipil an ing, an zumhnak an phuan. A har ngai mah hihi ziah a har tiah cun Roman Catholic pawl hna Lutheran pawl hna an ngakchiat lio tiah tipil an pek hna le kum 12 kum 13 an si tikah khan Confession of Faith an tuah ṭhan. Ka zumh ko ti kha an chim ṭhan. A zei si hmanh ah kan nih kan hmaan bik ka tinak si lo nain Baptist pawl nih kan hmanmi cu a zummi lawng tipil kan pek hna lai ti si cu a zummi nih an hei kan thlen tawn ko la teh. Sihmanhsehlaw a hmaan ning taktak ahcun ka zumh ti hi na phuan ngam awk a si. Pahnihnak, biakinn ah an i pum. A zum hmasa bikmi kha a mirang holh hrimhrim in attending the temple together ti si. Lamkaltu dal hnih caang 40 le caang 9 mu Bible bia si. Cucaah cun pastor ka ṭuan ahhin biakinn pumh a huam lomi hi an zum taktak hnga maw tiah dauh ka ngei tawn. Mah hi an zum taktak hnga maw? A zummi cu biakinn kal hi an har bak lo. Atu lio holh in cun an ning har lo hrim an timi khi. Etin tak ma khi holh chuak ka thei lo. Na hrawng hrang lo na chuakmi si le mu. A zum taktakmi cu biakinn kal hi an i harh lo hrimhrim. A nuam deuh tu nih an theih cu. Nai rongrang i kan Khrihfabu in khi ka dang ah a kalmi pawl nih hin Bethel Khrihfabu te an van ngai ve cu. Zeicahdah an ngai ti ahcun a zummi nih cun kan rak i pumhnak tawn, Pathian kan rak thangṭhatnak tawn, hmunkhat te ah Pathian kan rak thangṭhat ṭinak tawn kha an ngaih cu. A huam lomi cu pumh an huam rereng lo cu. An zum lo caah si lai ti ka ruat tawn. Cucaah cun kan nih Khrihfabu hi pastor te nih kan va phak khawh lomi hna an tam len. Pa Dawt hi ka fial tawn le kha ani ani hi telephone set hna lo kan leng hna la ka ti le keimah sit cun tai lo caw a set hna le eh an van ti le kan van i tim le a deuh ma ceu te ah Pa Dawt si kho ṭhan la lo an van ti tawn le kan i let peng. Vei in zei kan ti hnga ambush va tuah lo nga nga an inn ah mu an um pek um lo pek ah ti va kal voi khat cu ka va kal le cabuai cungah thawl sen pipi pahnih ka hmuh hna le ah poi ning cu ka hmuh nga ni phim zok zong cu an celh ve lo le mu buai ngai ka ti ti ka le kan duh hoi ṭung lo kan Khrihfabu ah hin atu ummi hi pumh huammi lawng te nan si le nanmah hna ti va chimh lengmang hi cu ṭha lo. Poi tuk tawnmi pastor te le sasa te kan i khah tawnmi cu sianginn chungah hin chimh a ngaimi hi dawh ziah chimh nan ngai lo tiah chimh a ngai lomi pawl siknak ah chimh a ngaimi kha kan sik tawn hna cu siang a kai lomi ka thi ding in kan thinhannak kha siang kaimi sinah kan langhter tawn le cu bantuk phun cun nanmah sinah ka chim duhmi si ai pum huam lomi cu ruah ding ngai si zeicahtiah Bible ca lamkaltu dal hnihnak atu Bible ca i kan min in nan rel ko la 46 ah khan biakinn ah an i pum ti um ko. Temple a ti caah keimah nih khan biakinn ah ka hei ti le mu. A pathumnak zohchunh awk tlak in an nung example of life tiah a ti le kha Korin kuat nih dal nga cang hlei sari ah nun thar kan nunnak mu. Nun thar kan ti tikah hlan lio i kan rak tuah tawnmi kha tuah loin a thar in kan van nunnak te hna pawl zong hi ai tel ve. Khakha cu kan theih ciami si caah chim lo in va um ko ning. A palinak Bawipa an philh lo in memory of me tiah a timi cu Korin kuat khat dal kha cang 20 le cang li Bawipa zan tiah kan ei tawn a um khi. Keimah philh lonak ah rak hmang u tiah a kan timi si. Zeicahdah keimah philh lonak ah rak hmang u a ti tiah cun kan zumh kan timi Johan thawngṭha dal thum cang 16 i a ummi a zummi cu kan timi nih a caancaan ahcun thil dang nih a kan det kho tuk le kan zumhnak hi a vong zor le Bawipa hi kan philh ve tawn cu minung kan sinak ah. Cucaah cun philh lonak dingah ṭha tein amah Jesuh Khrih hrim nih a kan cah. Kan hnu lei ah ka rak chim kha Peter kong mu. Peter hi caan caan ahcun minung sinak in kan hei chim sawh ahcun ingpuang an dawh um ve tawn caw. Bawipa zan riah lio ah ṭha tein ai tel ve. An chuak le ka philhnak an chuak le Rom ralkap pawl an rat tikah namtong hna ai lak bantuk mi hnakhaw hna a va sat bantuk ka ṭih lo Pathian hmai cun hei ti phun i va um ṭung i a donghnak ah Pilate hmai i mi zapi meiphu tohnak ah cun nangmah hi Jesuh zultu na si ko ti ahcun ka thei bak lo a ti. A hnu lei kong cu um ko seh khatiang hrawnghrang ah ka chun Peter hi mineng thla dawh si so. Atu atu nai hi namtong vai lak i ka ṭih lo hei ti ngai i dir ngai ṭung a tlawmpal lak i ka thei bak lo hei ti. Bantuk phun khi minung hi kan um kho ti kha Jesuh nih rak theih le dawh keimah philh lonak ah ti cu kan philh ve tawn cu. Cucu kan zumhnak hrampi ah philh lonak ai tel ve. Panganak kan sinah Bawipa a um ti an hngalh. Profess Christ with Mathai dal 20 le dal riat cang 20 ah dawh kan ti kha aw nan sinah a zungzal in ka um lai kan ti cu. Cucu nan sinah a zungzal ka um lai a kan ti ko mi kha a zumtu kan sin cun Bawipa hi kan sinah um ti kha kan theih awk si. Cuti ka ti tikah Bawipa kan sinah um ruangah hin harnak kan tong lai lo tinak a si hrimhrim lo. Harnak kan ton lio zong ah hin Bawipa nih a kan umpi ko ti hnangam te kan um khawhmi si. Chim duhmi cu zawtnak zong kan tong kho ko. Minung hi kan hnu lio ah Sabbathal nih a chimmi kha kei a chim cu ka thiam lomi a chim le ka ti kai lo kai lawm ngai cu. Nga cu Pathian nih hin ti chungah a chiahmi si caw. ti chung i a tlong ding ah Pathian nih a rak timi kha ah thla ka cam la le a leng ah ka chiah la le nung ko seh ti kha a ngah lo. Zeimawzat khi cu a nung men lai ko nain nga cu thi ko la ṭhiamṭhiam in a leng um ahcun mu. Zeicahtiah Pathian nih ti chung i rak um seh tiah a rak ti cangmi si cu. Le kan pum zong hi a upa thluahmah ding. A zeimaw caan ah a dam lo ding. A donghnak ah cu a thi ding rak tuahmi si le thi loin kum 500 nung ko ning ti zong a hlei lo cu. Jimmy Carter kum 100 a nung la za ngai. Zeicahtiah cun a upat hnu zong in active peng le tamara a si lo hnu ah thil tam tuk a ṭuanmi te hna van zoh tikah hin kum 100 a nun hi anih cu nun man nei tiah ti awk a ṭha. Nun man a ngei setsai lomi pawl an tampi la, keimah zong telh in mu. Nun man ngei setsai lomi kha cu zeitimaw hna zein dak kan va um ko la le kan pum zong a zaw khomi, a dam lo khomi si tikah cu kan dam lo tik le kan zawt tikah Bawipa kan sinah um ko ti philh hlah. Aya Satan nih a ka tukforh rua le zeitin dah ka um rua ti phunphai in ruah ding si lo. Los Angeles a kang le tu hi mi vialte nih Sodom le Gomorrah an ti le cuti tiah cun hei Thantlang cu va um ko seh ka lemio le kan ko karlak i innkang vialte kha zei hme Min Aung Hlaing pu lo hme cu eh nan sual tuk eh Sodom le Gomorrah bantuk na si ko tiah tin hauh ve la cu ti kha ka lung a um tuk. Lai lei ah cun aw tanga kan tangruk kan cawn lio in Faraon nih avei sianginn pi thlang ah khin lo an duah le an mei lam phiah kha maw a ṭha lo dak a si lo le an lo a kang tuk le zam u in a kang viar cang lai tiah an rak ka zam ka chim lengmang kha. Kei le bang cu phana thar te kai cawk mi si le nan thil put tin thil put ding zong ka thei lo, ka phana thar te kai dat bal rih lo mi mu. Bungtlak te nan phana cu kan i dat bal lo cu a voi khatnak phana kai dat ding mi mei kang ding ka siang lo le kai zampi cu kan puan tom hmat kan i zampi kho lo. Kan sianginn kam i ummi inn vialte a kang dih ko. Thar in an sak ṭhan. Kha bang na kha Sodom le Gomorrah ti phun a si rua lo ka ti lo ruang a kangmi si ko cu. Le kei chim duhmi cu Bawipa kan sin a um ko bu zongah hin harnak kan tong kho ko. Cucu Bawipa kan sin a um lo a si hrimhrim lo. Mah belte kan sin a um ti a hngalmi cu hnangam tein kha harnak kha kan tonṭi. Bawipa he kan tonṭi. Cucu voi tampi nan sin zong ka chim lengmang mi Sa David Van Bik nih muko ah rak ṭialmi si le Falam ah thla kan cam le vei Kalaymyo kal lei dingmi motor ka ṭha tein thla kan cam le Lungbang khualu ah kan motor ka rawk le a ke kuai le driver pa nih cucu thla cu kan cam lengmang ko nain itin thla kan ke kuai hnga tiah a ti ti le kei nih thla ka cammi hi kan motor ka ke hi a kuai khomi si, ralrinnak driver pa ralrinnak motor ke hna thlen ding, zeitin thla um ti check lengmang ding, ralrinnak Pathian nih a kan ti le thla kan cam zongah kan motor ke hi a kuai kho ṭhiamṭhiam mi si ko ti kha Pathian nih a kuai zongah Bawi Jesuh Khrih nih a kan umpi ko, thlarau nih a kan umpi ko ti kan theih khawhnak ding a si ti kha ma cu rak ṭial balmi kha tu cing ah khan maka kha Jesuh kan sinah Bawipa um ti kan a hngalmi nih cun ma hihi zumtu nih kan hngalh dingmi pakhat a si ti kha chim ka duh. Kan lan rih lai pakhat in Mah hi keimah i ka timi si lo, Wayne Grudem i Sabathel nih a ka ṭhenhmi cauk pi chung i ka lakmi si. A chim zia ka thiam lomi pakhat a si. Thiang Thlarau rianṭuannak kan ti lengmang mi hi zei si ti hi keimah hi chim ko ning law BD kan nih lio cu MDiv a rak si rih lo le mu. BD kan final year i ka thesis cu Thiang Thlarau rianṭuannak ti si le ka hei rel ve ko nain ka chim thiam lomi fawi talak tein Wayne Grudem ti in a chimmi cu Pathian hi hi vawlei cungah a cawlcang ko ti langhter hi Thiang Thlarau a rian cu si. Kan sinah a cawlcang ko ti hi Thiang Thlarau a rian cu si. Khrihfabu ah hin a cawlcanghnak cu a lang khun. Mirang holh cun tawi tein a ṭial le a ṭha ngai ka ti. 2024 kan kalmi hi Pathian nih a kan umpi caah na kan dawt caah 2024 kan dih kho tiah kum thar zan thla kan cammi kha 2024 chung vialte thlarau kan sinah na cawlcang ti kan hmuh caah kan i lawm ti dawh si cu. Pathian hi thlarau in dawh kan sinah hong um caw. Kum 25 zong hi Bawipa nangmah nih kan umpi ko kan timi hi thlarau in a kan umpi lai i kan cawlcang lai. Cu thlarau sau chim ti lo in um ko ning law ka bia sau lai caah cu thlarau a rianṭuannak cu hiti hin a si rua. Paul ṭhiamṭhiam nih a chimmi si. Next. Mah hihi thlarau theipar tiah the fruit of the Holy Spirit an ti. Kanmah kan Bible caah cun a chuahpimi tiin a chuahtermi tiin a tial. Galati dal nga caang 20 le caang hnihnak ah. Tukum kum thong hnih le kum 25 hi kan Khrihfabu ah Thiang Thlarau a cawlcang maw ti theih kan duh ahcun keimah bia si lo. Paul nih Galati mi hna sinah a ṭialmi si. Nan rel lengmang mi nan baihatmi si men lai. Pakhatnak, dawtnak. Kan Khrihfabu ah dawtnak um maw um lo? Midang kha tam deuh dawt i a dang kha dawt lo deuh hna si sual maw? Kan dihlak tein dah kan i dawt ko. A zeimaw innpa hna kha ci dawt deuh phung si ko eh. Asilole chungkhat hna kei hna hi ka phun hi ṭio hlei ti si le kan Khrihfabu ah hin ṭio hlei pakhat hmanh an um lo. Um hna selaw ka va dawt deuh men ko hna hnga. Zathang pawl hna hi na tam ngai le kan Khrihfabu hun nan i dawt deuh zong kha poi ka ti lo aw. Sihmanhsehlaw kan dihlak te chungah hin dawtnak a len le len lo hi thlarau a kan umpi le umpi lo tahnak fung pakhat a si. Pahnihnak, lawmhnak. Hi lawmhnak hi vei a zeimaw caan ahcun hi vawlei lei lawmhnak ah khin kan rel tawn a si lo. Thlarau nih a kan umpi tikah khin thil zeimaw kan ton hmanh ah kha kan tonmi kha lunglawm tein kan cohlan khawhmi khi a chim duhmi si. Galatia mu kan nih lei cu tahchunhnak ah Christmas ah lai lei cu an chim lengmang mi hi hman ngai cu sa kan ei bal lo le lai lei cu mu Christmas ah cun sa tam deuh kan ei la ti lawmhnak te kan nei cu a Bawi Jesuh Khrih chuahnak nak hmanh in mu a cheukhat atu na i basic i ka chimmi ah khan ai tel ve mi pakhat cu ka ngakchiat deuh lio ah hin a khua min chim cu ṭha lo le kan umnak ah Christmas ahcun puai a si caah zudin lo cu si kho lo a timi an rak um cu. Cu hna cu tu tiang ka theih hna kha hna kha Pathian an zum la lo dah ka ti. Thla cu an cam ve ko e. Sihmanhsehlaw atu ka chimmi kha si. A cu Christmas hna cu zudinnak i hman kha cu ai ning cang deuh lo. Tete piak thiam lo mu nan theih nan theih cio ko la. Christmas lawmhnak cu a chung in dawh a chuah awk si caw. A leng lei a sa ei le hawi he i ton le a party ah khan si lo. Sihmanhsehlaw a chung in a chuakmi kha ma cu lawmhnak cu kum 20 le kum nga kan kalmi chungah hin cu lawmhnak cu kan chung in a chuak maw? Vei kan nih Khrihfabu hi kei ka hei uar ngaimi cu tlang rian ṭuan hna hin he nan bin thok ṭha kan i nuam rawl hna kan van ei kan i nuam. Ma khi khi Bawi Jesuh Khrih kan zumhnak in a chuakmi maw si kan fellowship in a chuakmi dah si ti kha thleidan thiam ngaingai a hau tiin ka ruah. Kei nai ka fale sin i ummi khoika maw hna va kal i van um khi ka duh ngai le ma khi khi thlarau he zima ai pehtlai lo kai lawm ve ko. Thlarau he ai pehtlaimi lawmhnak kan chung i chuak maw? A bia sau sual lai. Daihnak kan meeting ah kan dai maw? Asiloah kan i ngiar maw? Asiloah biafi hna kan i hlimh sual maw? Thlarau nih a kan umpi le umpi lo a lang te la. Cucu Khrihfami kan zumhnak hrampi bak a si. Thlarau a um ahcun biadawh lo hna kan chim lo cu te. Keimah zong biadawh lo ka chim sual ahcun ziah na chim kha hong ka ti ko. Biafi hna kan hlinh sual hna si ahcun ziah na chim kha ka ti ko. Kai sum ve la teh. Cucu a langh awk a si. Zumh awk tlak sinak faithfulness. Hihi cu tampi chim ding a va um lai caah zumh awk tlak kan si le si lo tu kha cu kanmah tein kan i thei ko la dah ka ti. Pathian hmai ah hin zumh awk tlak ka si maw si lo ti kha cu kanmah le kanmah kan thei ko lai. Cheuhra cheukhat ah zumh awk tlak kan si maw si lo. Kan Khrihfabu cheuhra cheukhat kong he ka chim duh bal lo. Chim zong kan hau tiin ka ruat lo. Voikhat ka chim cang nain va hei nolh ko rih ning. Paiap nu le pa he Abraham Sang Nawl le Sarah Ngun Doi Fam kan dong hna le Abraham Sang Nawl nih zeikong thla chimternak ka duh a ti le a Paiap nu le pa zong nan theih rih ko la ka ti ko. Kan nih Khrihfabu kan ṭha ngai ko le chim ding ngaingai a um lo na duhmi paoh ka chim ko ka ti le thawhlawm kong hna chim na duh lo maw ti le a kan nih Khrihfabu thawhlawm kan thawh ngai te. Vei na duh si le chim ko lo sihmanhsehlaw a special deuh in va ti awk ṭha lo ka ti. Cu lio cun 1 million kan rak ngei caw million pakhat kan nei caw. Le cu za ko ka hei ti ko. Thawhlawm kong zong hi mah lung tho tein thawh ahcun a za. Sihmanhsehlaw zumh awk tlak loin na um maw um lo ti cu nangmah te nai theih ko la. Na vun ngui cu zat a si ti na theih ko kanmah nih kan theih kho lo. Hi vial hi cu ka van let deuh ko ne la seh na ti si ahcun i ruat ko. Khakha cu thlarau nih umpi lo mi deuh na si la. Langhnak cu mu cucu keimah chimmi si lo Galati dal nga cang 20 le cang hnih Paul nih a chimmi faithfulness cu na si deuh rua lo tinak a langhnak sangah zapi lakah nun dawh ngai si ṭung i mi um lo kar i hrokhrawl ziar kha zong kha ṭha la lo. Toidornak toidornak hi Sa David Van Bik nih Bingbir Par timi cauk ah a rak hrilhfiah le a hnu ah tam deuh in ka chim te la. Khi kan nu le kum hra lio ah voikhat ka chim cang. Toidor ka timi nem ning niang te i um khi toidor si lo ee ti kha a chim cang. Na zumhnak ralṭha ngai na chim khawh tu khi dawkaw toidor a si deuh timi kha Sa Van Bik nih rak a ṭialmi ah khan a um le cucu Bible ca chirhchan in a ṭialmi si hnu ah chim khawh ṭhan kan zuam te hna la. A paruknak mah le mah i tei khawhnak ar le ai ka palh sual ka ngaithiam u. Mah le mah i tei khawhnak self control. Mah le mah tei khawh lo he poi ngai. Kan thinhan zong kan thinhan ning bak i langhter. Hey, tu lio le bang cu kei hna hi hell ah ka thlami an tam ngai cang. A thinhannak kha an celh ve lo le mu. Zeiti awk ṭha ti khin a um. A herh lo rumro hna khin mi kha hell va thlak ding si lem lo. Hell thlak ka ti tikah kan hmurka in cun keimah cu ka thlak ka thinhang bak lo ma kha kha anmah caah cun si zong va si ko la ti. Sinain nang hi hell ah na tla la tinak nakin mah le mah i control khawh lo i biafak fak mi va ti khi meeting ah ka ti lo aw a dang ah ṭha lo cu. Thil ṭha te, thil dawh te a duh ko, bianem te a duh ko, mithmai panh te a duh ko, hi pa hi cu mirh te ka chon ah a duh ko ti theih ko nain thinhang ngang bantuk i umter i mi hna zoh duh lo. Self control kan ngeih lo tikah thlarau, thiang thlarau hi kan sinah um lo hlah maw ti kha mah le mah i check khawhnak dingah Paul nih hin Galati mi hna sinah a rak kuatmi si rua ti hi ka ruah. Kan Khrihfabu zong kan check lengmang la. Hika ka ṭial ti lo a donghnak ah hi vialte kan tuah kho la maw? Kan i zuam la, asinain kan tlinh theng la lo. Kan i zuam ko lai. Nangmah zong nih na tlinh thlu kho men la lo, keimah zong nih ka tlinh thlu kho men la lo. A poi lo. Cucu Paul nih a chim ṭhiamṭhiam mi si. A poi lo ka ti tikah makha tuah lo bakin hiti zeihmanh poi lo te kan duh le vei daihnak zong um lo zongah toidornak zong um lo zongah dawtnak zong um zongah duh paoh kan um la ti si lo. Sihmanhsehlaw kan va tuah khawh lo caan ah khin Paul nih a kan timi cu kha Pathian nih dawh hi vialte na tuah khawh lomi tlanhtu ah Bawi Jesuh Khrih cu nan caah Calvary tlang ah a thihter fam cu ti kha a chimmi cu a chimmi cu a tawinak in hitin a ti. Rom dal sarih caang 20 le caang li. Mi lungrethei ka va si dah hi ka han voikhat ka chim cang. Wretched man that I am ti si. Mi lungrethei ka va si dah. Thihnak i a kalpitu pum chung hin aho nih dah a ka khamh khawh lai? Hi vialte ka tuah khawh lomi ka pum hin aho nih dah a ka khamh khawh lai? Pathian lawnglawng nih kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a kan khamh lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin kan i zuam ṭualmal ko nain kan va tuah khawh lomi kha cu Jesuh nih a kan khamh ṭhiamṭhiam lai. Johan Thawngṭha dal thum caang 16 khakha kan zumh ahcun sihmanhsehlaw nai zuam na lo pin Tlabul bal i khua na sak i hi vialte paruk hi mu tampi um rih lai nain Galati chung ta lawng ka lak i hi paruk hi tukum chung kan kalnak lamthluan lamhruaitu a si kho hnga maw ti ka saduhthah le thla ka camnak a si. Pathian nih damnak kan pe seh. Johan thawngṭha dal thum cang 16 ka zumh bak ko a timi nih hihi i zuam hna usih law ti kha tukum chung i zuam cio hna usih law ti kha tuzing ah chim ka duhmi si. Kai lawm.